Mor torfóttu zanar salam, Abu Ammar Jununi, ziba Ustad Haled, Romzanul Mubarok diye Rohingya. Bismillahir Rahmanir Rahim. The Arakan Kalada Media News Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ramadan Mubarak mor báiyain, acá gorí murubbi ókkol bála asó buliyóre. Nizor koumor muúntu arekbar háziri de mor báiyain, zeddur dekír buzír, hóbora hóbori zoriya zani faijjí, buzí faijjí. Nizor koumore lillah fillah li wajhillah Allar waste hókkan zanai dibálla buli Allar modolle háziri de mor báiyain. Arkanor zominor hálot muúmikká hondilla óibo hoi faro né? Dekír de yián hoóidde eri. Mog bagire tuáñra mari no faribá. Mog bagire maille tuáñra hosur boniba. Endilla muúntu hálot óiye de dehá zar. Kiyólla hoi faro né? Añárar Rohingyar murubbi ókkolor komzuri, Rohingya koumor komzuri, Rohingya koumor nattefaki, Rohingya koumor dase murubbi ókkolor nattefaki, e iínor zoriya añára mouka failam de íbar maze Mog bagire añára mari faittám. Mog bagire añára mari faittám. Duniyar muúntu hosur bon no óitam. Ehón dekídde Mog bagire maille muúmikká Rohingya hosur boniba. Endilla wokto óiye de, muúmikká endilla mouka óiye de dekídde hoóidde. Buijjó né? Mog bagi yó mouka saádde Rohingya ókkole añárare marok. Tóile duniyar muúntu añára yían tulí dóijjum. Iín terrorist ókkol, ítara cánti no saá. Hé, iín de asé, ekká matamma ókkol, ítarare duniyar torfóttu ítarare mara zouk, dóra zouk. Hén hoiyóre hala faátir listir maze tulí di, Rohingyar de asé nessó nabud goríbolla saádde Mog bagir plan óiyan. Héçe bana sirif Mog bagi no, Rohingyar de asé murubbi ókkolo ítarar fúañti sáñt asé. Hotá yían yar age yó hoilam. Ehón abbar hoóidde. Dekídde yían hoóidde. Ehón hodún Rohingyar de asé murubbi hoilé hoó, háain hoilé hoó, ze hoibá hoó. Aññí kiyá no zair. Hodún maincé hoóde, hoóde Rohingyar hátiyar dóijje ze party ókkol asé, hoóde ítara hoóde Mog bagire no kiyá marer. Ítara tuáñrare hémayot goríbolla giyé hoódde no ni. Iín óiye de Rohingyar dhoóñr ducmon. Ítara honó saádde ziyán Mog bagiye saár. Mog bagiye 14wán cóor zotór maze kobza gorí faijjé Arkanor zominor maze, ítarare duniyaye goner ehón. Duniyaye goner hotá yar age hoilam. Héçe Mog bagiye saádde Rohingyar honó hátiyar dóijje de party zodi Mog bagire maredde óile ítara hala faátir maze leccí tuli dibo. E soóya. Koum iíne yar age yó endilla accá matamma ókkol iín endilla goijjíl hórkot ókkol. Ehóno Arkanor zominor maze añára cánti aníbolla saidde éçe de asé, ítara añárare marer. Iínore duniyar torfóttu ítarare mara zouk, dóra zouk, iín hala faáti ókkol. Accá matamma ókkol. Eén hoiyóre Mog bagiye tuadde mouka íba. Tóile Rohingyar tarár fúañti kessú miliyóre Rohingyar party no kiyólla marer. Tuáñrar party éçe aiccé hoódin, tuáñrar folana dosana din, thécera eré hoódin hotá hoóra. Ítara yó saádde yían. Rohingyar di maraddi, Rohingyar hosur man dórai don, Mog bagiye ziyán saár, duniyar muúntu asé ítarare terrorist dóraiyóre, duniyar di mara don. Hotá buijjó né? Yían óiye de akéri plan, Mogoró, e Rohingyar kessú háain ókkolor. Hotá buijjó né mor báiyain? Hétolla hoóidde age zaiyóre Mogoré mari no faribá. Mogoré mari no faribá, maille hosur boniba. Barmikká ek nozor soó. Terrorist hoiyóre Mor zar uore foijjé. Híte ar uçíbo hái no fare duniyar kanun mozin. Sobut dehábar dóilla endilla bout sobut ókkol asé, aññí nam dóribolla no sair. Yar age nam dóri hoiyé de asé. Filipinor maze uggwá Abu Sayyaf hoiyóre party accíl. Bout báiyain de history yían zano. Íbare haddi mara báiye hone maijjé, onora yían zodi, history yían zodi soó de óile, onora buzí faribá, muúmikká Rohingyar hálot endilla óibo de, Arkanor zominor maze endilla óibo de dehá zar. Kiyólla Mog bagi, ítara Arkanor zominor maze hókumot hoiyóre duniyai accept gorí félaiye mottor. Rohingyar party inore duniyar muúntu ítara terrorist buli hoiyóre hámaká maraibo de yían ebbe guarantee. Bana sirif Mog bagi no, Mog bagir fúañti Rohingyar murubbi sáñti asé. Héñtte Rohingyar hálot ki óibo? Héñtte Rohingyar hálot ki óibo báiyain hoó? Héñtte Rohingyar hálot ki óibo soó? Mouka hárai félaiye añára. Mouka hárai félai diye, abba akérittu abbare sáf goríyore, añára abbare sáf gorí fúrai félai diye mouka añárar. Muúmikká ar honó lori sori no faijjum de, héndilla mouka aijjar gorí Rohingyalla. Nize baze añára forot gorí goli zargói de. Buijjó né? Nize baze añára forot goli zargói de, lori sori no faribán. Mogó yían saádde. Rohingyar kessú háain ókkol yían saádde. Rohingya lori sori no faribán. Iín mojburi zoggói loille duniyair muúntu ítara hosúr bonaibó, duniyai dóri ítarare maribó, ar añáráttu kessú gorá noforibó. Mog bagittú kessú gorá noforibó. Duniyai dóri mari ítarare tobah de borbad gorí dibó. Sáat de yián, buijjó né mor báin, muúmike age zai Mog bagire mariyó nofaribá. Aijjó wokto asé, ó Rohingya ókkol, aijjó wokto asé. Añárar insáf duniyair muúntu giyé né. Añáráttu ar kessú goríbar nái. Añáráttu kessú goríbar nái, aññí dekí de añáráttu kessú goríbar nái ar. Duniyair doñr doñr criminal court or maze Rohingyar case uiththé né. Duniyai elan gorí dile Rohingyar genocide goijjé hoiyóre. Mog bagiye ehón dusra moto genocide gorér né. Añárar murubbi óite, añárar fura koumottu óite, añárar bekkúnottu miliyóre de Mog bagi ókkolore yó, Tumiya Nai óite cúru gorí zeddún Teidang ókkol asé, Mog bagi ókkol bekkúnore de genocide or asami thóraibálla añáráttu kucíc gorá foredde. Añára héçe de asé ar oinno torika loi añára nodekír. Oinno torika loi de asé añára kamiyab ói faijjum de añára nodekír. Duniyaittú ziyán añárar uore insáf ekkán ói aiyé deri óileyo, añáráttu wokto íbare entezar gorí táa foribó. Eçé faillé añáráttu zendilla torika loi fari. Moge añárare zulum gorédde yián, Moge hás gorí zulum gorédde yián duniyair muúntu añáráttu tulí dóra foredde. Yián añáráttu gorá foredde. Aññí rasta yián dekí de ar nodekír bái. Kiyólla ehón hálot beci hóraf. Hoóidde no, Rohingyaye hátiyar dóille mottor, maille mottor, Mogore maille mottor hosúr bonaibá. Age zaiyóre héndilla aró beci cokti ói zaibói goi. Moge sáat de yián. Buijjó né? Yián abbar aññí louthai hoibálla nosair. Tóile mor báiyain, añára fura koumottu adde duniyair de asé, duniyair muúntu Rohingyar activist ókkol ziín Rohingyar hók olla buli Allar de Allar nobiye hoóide torikar uore aiyóre ham gorór. Hók adde hálalore buzíyore Rohingyar dukkór hálotore dekíyore Rohingyar hók olla buli ziín ham gorór. Rohingyar murubbi ókkol, onorá koumor uddú hátot loi, onorá ekkán ham gorí faro nosó. Arkanor zominor maze safe zone golai di faro nosó. Arkanor zominor maze R2P golai di faro nosó. Arkanor zominor maze zodi Kula Damagar torfóttu, Lungcung Kounsir torfóttu de asé safe zone diyóre Rohingyare di faro dóile, ar R2Pr fous zodi golai di faro dóile, Mog bagire terrorist thóraiyóre, Mog bagire genocider thóraiyóre Rohingyar. Onorá zodi Arkanor zominor maze R2P zodi golai di faro dóile, safe zone loiyóre zodi Rohingyar refugee ókkolore repatriation gorí di faro dóile, Rohingyar ekkán háit dekí de, ar noóile añára háit nodekír. Yián hotá yián abbar hoóir. Ó Rohingyar murubbi ókkol, mor bazi ókkol, mor báiyain ókkol, mor ustad ókkol, fura koumore hátot loi Min Aung Hlaing de genocider, ítalla power intok óiye, ítar hotá ar hoó noforer. Kuçe fáisala zendilla goríbo, ítalla endilla fáisala óibo de. Táigiyói de ducmon dhoóñr gua zibá Mog. Tumiya Nai óite loi zeddúr Mogor Teidang ókkol asé, iínolla bekkúnolla case goró, duniyair dhoóñr dhoóñr criminal court or maze, zeçé Min Aung Hlaing loi goijjó héçe. Tar baade onorá fura Rohingya koumore Arkanor zominor maze safe zone loiyóre wafes repatriation gorai dibálla. Ar de asé Arkanor zominor maze R2P hoiyóre, zibá maze tonzim asé, ibáre golai dibálla. Kula Damagar torfóttu de asé, éçe de asé, Rohingyare, mane hefazoti fous loiyóre di faribálla onorá kucíc goró. Tóile dekí de Rohingyar háir, ar noóile éçe Rohingyar honó háir nái. Rohingyaye nize bazi kucíc goríyore hók hári loibó hoódde Mogottu, yián bilkúl aññí ói nofaribó de yián dekí ar hoóidde. Yiáno ói nofaribó, yiáno onorá, yiáno cancel ói giyói. Yiáno cancel ói giyói. Kiyólla yián goitté Mogore mariyóre gorá foribó, Mogore maille mottor hosúr boni zaibo Rohingya. E durot ehón. Mogore maille Rohingya hosúr boni foribá. Ar Rohingyare théledde hodún, Rohingyar hókkor jomaator hodún théledde asé, maró na Mogore, maró na, hoódde ítaró, hoódde Mogore hoódde jurotto. Ítaró saat de yián. Mogore mari Rohingyar jomaatore terrorist thóraibálla duniyair muúntu ar Mogottu adde Rohingyar háyanottú kessú gorá noforibó. Duniyai íbar tobah de borbad gorí dibó, íbar uore terrorist hoiyóre moór fori zaibói. Íbar saat de yián. Étalla hoóidde Rohingyattu aññí rasta ekkán dekí de ehón. Rasta ekkán dekí de. Mogore yó terrorist thórai, Mogore yó accá matama ókkol thórai, Mogore yó Rohingyar genocider thórai, Min Aung Hlaing or dhoilla ítare genocider asami banai, onorá safe zone golai dibálla Arkanor zominor maze Rohingyare safe zone golai, safe zone loiyóre di felaibálla onorá kucíc goró. R2P golai dibálla kucíc goró, Kula Damagar Lungcung fous golai dibálla kucíc goró, ar noóile Rohingyar háir aññí nodekír. Mor bazi ókkol, buijjó né? Allah subhanahu wa taala bekkúnore buzíyore Rohingyar ziyán bála torika híyan goríbálla Allah toufik ata gorí douk. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullah.